byukusenge ibihe biriko biraba bibi uko bukeye uko bwije uko bukeye ibihe biriko biraba bibi byukusenge. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo kuko abo tunigana atari inyama n'amaraso ngo ariko tunigana n'abakuru n'abaganza y'isi y'umwiza ngo ni mwe mbi z'ahantu ho mu ijuru. Kubw'ibyo twambara ibigwanisho byose kugira ngo dushobore kudatsindwa kuri wa munsi. Bwana Sfesa. Paulo yarakunda kuvuga ku bijanye n'igisirikare. Ndibaza kuri no munsi hariko haraba ibirwanisho bikomakomeye bita ruhonyanganda. Abakoreyo mwenga baheruka gukora ikigwanisho gishobora kwica abantu imiliyoni 200 icarimwe. Mu Burundi turi abantu imiliyoni 10 zonyene. Mugabo ico kigwanisho gishobora kwica abantu imiliyoni 200 icarimwe. Ibigwanisho biriko birakora, Satani ariko aragerageza gukora ibigwanisho ruhonyanganda byica abantu benshi cyane. Kandi buriya makungu aritaho cyane kugwanya abariko barakora ibigwanisho ruhonyanganda canke bya kinuclear canke nucleaire biri mu bumara budasanzwe, ariko bakibagira ko abakristo ari bafise ibigwanisho bikomeye cyane ruhonyanganda citwa ugusenga. Buriya ugusenga kurashobora guhindura imigambi y'Imana kugahindura n'imigambi ya Satani. Ati Pastor Jack, imigambi y'Imana yes. Nta kintu na kimwe kigeze kunanira gusenga. Nta kintu na kimwe coba gikomeye cyane kirusha inguvu ikintu citwa gusenga. Gusenga kurimo byose, kurimo amavitamine yose, kurimo inkomezi zose, kurimo ibintu byose ukenera mu gusenga. Muri ibibazo tubwira byinshi byishurirwa mu gusenga. Ibindi navyo bireka kwishurwa kubera utanabisengeye. Hari kindi gihe ugira kibazo ugatangura kurira mu gishingo cyo gusenga. Ukagira ikibazo ugatangura kwirodomba mu gishingo cyo gusenga. Ukagira ingorane ugatangura kwiganirira abantu mu gishingo cyo gusenga. Ariko ngira ngo ubwire ni byo gusenga. Ibiye ni bibi hagezaho umwana yica nyina cyangwa akica se amuhora itongo ataguze. Sinzi ko mura mubyumva. Umwana akakwica wewe wiguriye agatongo kiwawe ngo nuko utakamuhaye. Akakwica guhora itongo ryawe. Umwana wavyaye wari ishure wagaburiye witayeho umwana murazi ngene yitabwaho murabizi. Mwarabitayeho canke namwe mwaritaweho igihe mwari abana. Ariko umwana akica se ngo nuko atamugaburiye itongo rinini canke bapfa amatongo. Bwana Sfesa. Isigeze habi cyane. Antikristo ariko arakora mu buryo buhanitse muri ibi bintu dukoresha. Isigeze kure. Narigeze kubabwira ibijanye nijya puce electronique aho bazora bashira mu kiganza cy'umuntu ikajamo information z'umuntu zose ku buryo atamuntu bazora basaba karanga muntu bazora werekana gusikiganza bakabonamo karanga muntu yawe, diplome yawe, ahantu hose wagiye yuba, nimero de telefone, konte yawe n'amahera ariyo, ibintu bikuranga byose bikabiri mu kiganza. Ivyo ni cyitwa puce electronique. Kandi biriko birakora mu bihugu byinshi. Muri Swede barashiramo n'urufunguruzo ku kazi no kuri eglise, abanya eglise bose bakabwashiramwo ku buryo ushitse ushiraho ku kiganza gusa umuryango kuguruka. Kubuzi bakawashiramo ku buryo umuntu ageze ku kazi agira gutya gusa ku umuryango ukiyugurura. Isigeze habi. Hari ibindi bariko barakora vyitwa amakristo. Ayo makristo bayenjekta mu muntu, bayashira mu muntu, umuntu ubwenge bugahita akabasiga yakoreshwa na computer. Computer ni ifyonda kugira ngo nyamuntu aje, igafyonda kugira ngo agende, igafyonda kugira ngo avuge, akavuga ivyo computer yapanze. Bwana Sfesa. Ku buryo nibyo bagomba kuzokoresha muri ibi bihe by'abiyahuzi canke n'iyi migwi y'iterabwoba, bagomba bazore babishinga mu basoda abantu babashingiye mu babaye n'amakoho, bafyonda akarasa, bafyonda kareka, bafyonda kiruka, bafyonda agahagarara. Bwana Sfesa. Baramaze kubipima ku buryo bashobora no kuguhindura ivyiyumviro. Wa urukundo umugambwe kanaka bagafyonda ugacuhindura ivyiyumviro
ukasigara umufana w'umugambo kanaka uwo munsi nyine ukacambara uniforme z'uwo wundi mugambo kuko ubwenge bwawe niba uriko urakora uri gukoresha niyo computer yibereye kure mu gihe bikoroganye byononekaye kurabona ko icuma gishobora kugira pane bakabona ati bariko barakontrola n'ibikontororwa barasigaranye indi option isigaye yuko bashobora gufyonda ugasha aho uri bagufyondera bari muri Amerika nawe wibereye igihogazi bakaguturira uri gihogazi isi igeze habi niyo mpamvu ndiko ngubwira ni udasenze nta uzobikwepera kuko ninjya mujya nta nubwo muzi aho ziva muriko murajya muriko murahumanywa wahagera umwanya wo kujya ugapfa kujya gutyo nyene igihe uri kurafungura ugapfa kujya udasenze nubuzi n'ivyo uri kurajya uko bimeze niyo byavuye nico bigamije Ubushinwa buheruka gusaba muri OMS bwasabye ko bwokora indya mu mwanda mukuru bafata umwanda mukuru bakuremo utujya twiza two kujya twiza baze bashira mu magopo barongeka ahantu hose muri Afrika na mu mwanda mukuru OMS yababwiye no quand même ivyo OMS ni Organisation Mondiale de la Santé ni shira hamwe ryawo ni rijeje gutunganya ivy'amagara y'abantu bana sana isi igeze habi amen nouvelle technologie ikitujana hanu hakomeye cyane kuburyo ubaye umuntu udasenga uzo kwisanga wagiye mu bintu utashaka kandi utaziga kandi utiyumvira kandi ukabikorera sans le savoir na sans le vouloir bwana sana igihe kiriko kiraba kibi vyukusenge ufise amasengesho make cyane mu masaha 28 sinibaza kufisi isaha yose yo gusenga bwana sana mu masaha 28 agize umunsi buri amasaha umunsi ugabuwemo gatatu hari amasaha 8 y'akazi yemegwa na kazi na OIT hariyo amasaha 8 yo kuruhuka yemegwa na OMS hakabaho n'amasaha 8 usigaranye yo gukorera Imana muri ayo masaha 8 yo gukorera Imana ku munsi mbega Imana ikorera mu masaha ngahe ku munsi Imana ikorera mu masaha ngahe mbega nukorera Imana kumburere ndikasaka moya naho nyene iminota yo gusenga sanga ni minota 5 hajya ngakorare bagira batangure ngo dusenge ngo nakasenga kacasenga rapura ngo amen ndabwije ukuri ari ubusengesho butapfa gushika hari amasengesho usenga yapfuye amasengesho ari imyidodombo amasengesho arimo ibinegativite gusa ayo ntashika ariko Imana igomba buri Imana irakunda umuntu ayitapa Imana rero nimba mutarayimenya ikunda abantu bayivuga neza sawa nimba n'abantu bashima abantu urabona abakuru baririmbye abanyagihugu bageze nk'ahantu abanyagihugu bakaririmba bagatamba umukuru araryoherwa n'Imana birayinezera uri kuragira louange na adoration maze mu masengesho yawe ukayereka ko ishoboye kandi ko ikomeye irabikora nk'akaririmbo karimba ati puissant guerrier fort dans les combats Jehovah est son ayirivuga ati uyu muntu yamaze kumenya haleluya ariko mu buzima bwawe amasengesho ni make mbega wisonzesha kangahe mbega wegera Imana kangahe mbega urira kubw'abantu bari mu byaha kangahe mbega usengera inshuti n'abagenzi kangahe igihe cyo gusenga kirageze vyukusenge haleluya reka dusome Abitesalonike ba mbere 5:17 ndugu yangu vyukusenge kuko ibihe biragoye uno munsi abakorera satani bariko bakora ku rwego rwo hejuru kera abanyamareba bari abantu babashenzi batoga bo hirya ariko ubu ukorana n'umuntu mu biro yambaye neza kumbaje kuzimu ongo kweli udasenze nta uri kuraja ndugu yangu uri gikopo kigaragara mu gihe udasenga reka tusome musenge ubudasiba amen
naho honyine. Musenge ubudasiba. Nukuvuga kudasiba bisigura iki? Bisigura ko ari ku munsi ku mwanya nugusenga. Ngomba ko tuvugana ku masengesho y'iminsi 40. Uvuga ngo iminsi 40. Turaza guharura kubijanye na karani muri Bibiliya. Igiharuro karani kiboneka muri Bibiliya incuro 98. Ijambo igisagara cha Dawidi riboneka muri Bibiliya muri Ancien Testament incuro 40. Irivuga adore, nuvuga guhimbaza, apana louer, mugabo adore, guhimbaza. Riboneka muri Bible incuro 40 muri Nouveau Testament. Vuga ati 40. Yesu mumva yahamaze amasaha 40. Buriya hari impamvu ya karani. Bwira mugenzi ati hari impamvu ya karani. Kandi buriya karani nico gice cya mbere, yindi karani kabi kindi gice gira kabiri. Kuva isiremwa selon la Bible, turavye muri Bibiliya atari abahinga bavuga ko kuva isiremwa haciyeyo amamiliyoni y'imyaka. Mugabo dukurikiranye imyaka ugaharura kuva Adamu aremewe ukaharura kugeza ukuvuka kwa Yesu haheze imyaka 4,000. Nukuvuga ni 40 kugwiza n'ijana. Cyo ni giharuro karani. Igihe cya Nowa cyo kubaza ubwato yamaze mu bwato iminsi 40. Mose aduga ku musozi yamaze iminsi 40. Abisirayeli bava muri Egiputa baja iwabo Kanani bamaze mu bugaragwa imyaka kutavuga 40. Abisirayeli bava iwabo mu Bwisirayeli ikanani baja muri Egypte bamarayo imyaka 400 arabaja. Imyaka 400 ni 40 fois 10. Hari impamvu ya karani. Haleluya. Buriya n'umuntu amaze gushikana imyaka karani si wo gufsinako abakutse. Amen. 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 Dawidi yatwaye igihugu imyaka 40. Salomo nawe umuhungu wa Dawidi nawe yatwaye igihugu imyaka kutavuga karani. Yesu yagize amafungo y'iminsi 40. Yesu azutse imbere yuko aduga mu ijuru yiyeretse abigishwa biwe iminsi karani nizihera ni nyinshi ndugu yangu. Hari impamvu ya karani. Mu myaka 40 Imana ibiri kuraguhingura. Buriya Mose kuva avuka ageze kuri karani niyo bace bamenya ko yishe umuntu, bimusaba ko ahungira Imidiyani. Imidiyani naca amara iyindi myaka 40 mu buhungiro. Imyaka 40 Imana iri kuramwigisha. Bwana saidie sana. Acamara iyindi myaka 40 bariko baraje Kanani. Karani si umufsini. Haleluya. Mwibuke Yona agiye kuburira ab'Ininewi, hari hasigaye iminsi 40 kugira ngo Imana iturire igisagara cya Ninewi. Bwana saidie sana. Vuga ati karani. Buri giharuro karani si umucezo. Muribuka ko na Eliya yigeze kuronka injya yahawe niki izo njya zigendera iminsi. Hajya karani si umucezo. Tugomba kugira amafungo y'iminsi. Ariko iyo wakubwira ati hariho mission yubutse yo kuja ahantu
ku munsi 100,000 y'imisi 40 aravuga ati hari impamvu rero abantu batagira amafungo kubera batigeze bigishwa ibijyanye n'amafungo. Abatwigishije amafungo bayatwigishije nabi, batwigishije ibitajyanye hanini, batwigishije bike muri bya bindi byinshi bijyanye n'amafungo, bituma abantu batinya kwifunga, maze baca bisobanura nabi. Jeune baca bayita kwisonzesha, ariko jeune si kwisonzesha gusa, ahubwo twoyita amafungo nk'uko umenga ni Giswahili, ariko tureke mu ijambo ryo kwisonzesha dushire mu ijambo ry'amafungo. Mbega umuntu yifunga kubera iki? Yisonzesha kubera iki? Ngomba ko tuvugana ibintu bitarenze 4 bituma umuntu yifunga. Icambere, urashobora kwifunga kubwo guhimbaza Imana. Turabona Ana wa mukristo w'Antiokia yarisonzesha kubwo guhimbaza no gutazira Imana. Ababigira ni bake. Bongo kweli. Kuvuga ati Imana vraiment ndajije wankoreye ngoma ngira amafungo ya 21 jours cyangwa ya 7 jours cyangwa ya 3 jours yo kugusenga, icyo cyonyene ndaguhimbaza ndagutazira atamutwaro wanje mfise. Kuko kenshi turabasabayi abalokalombalomba bamandia umwanya wose tuguma tubwira Imana ati Imana nuronga n'umwanya nawe wo kumuha umuhe amashimwe, amatazirano, umuhe ishikano ryawe, umuhe ikivuye ku mutima wawe, umuhe ikigira 10 cyawe, umuhe wowe wamugomba ati beniyo verbe usanzwe uzi ryo rivuga riri mu buzima bwawe uzi. Ariko harageze igenda ugiyango aho ushaka gusenga ko guhimbaza no gutazira gusa. Muri Yohana avuga ngo harageze igihe aho abadora mu kintu bavuze ngo gusenga, abadora urumva ni adoration, ni guhimbaza. Abo badora mu mwemu no mukuri, n'amasengesho ya adoration gusa, ukagira amafungo ya louange na adoration gusa, iwawe louange na adoration gusa. Esa gira umuntu umwe wenyene yavuze amen, abandi bose ntibavyumva, ariko ndaza ahantu muza kuvuga amen hanini. Icya kabiri, kwicuza kubw'ivyaha byacu. Urashobora kugira amafungo ya 3 jours usaba Imana ko yo guharira icyaha wakoze. Birashobora gushika ugasanga warakorokeye mu cyaha. Mbabazi Imana nivyo ni automatique, mbwa bisaba bivana n'ingene ubibembereje. Ega si bose aharira. Bwana sadiye sana. Ndasubiramo akarorero ababwiye ko umumama umwe mu Tanzania yaravukuwe mu mubiri azabona ijuru abona na kuzimu. Sinzi ingene araje asanga ikuzimu abonye y'umuntu azi neza ko mu kurangiza yahamagaye abakozi b'Imana aratunganya, eje gutunganya acarapfa. Acabaza Imana ati sasa nibyaye uyu ntiyari yatunganije ati none kubera ko yagiye mu muriro ati je iwanje nta bujanje, ati yaguma akora ivyaha akabikora n'ibigirankana, kandi akavuga ngo je nzokwihana ngeze kumfira. Kandi nanje urupfu naramuteguriye n'urunyene arapfa, mugabe mbere yuko apfa aratunganya asaba imbabazi mbwa ntazo namuhaye. Bwana sadesa araba nazi ngo nzoguma ngira ibintu ngo amangeze kumfira nzochaka yes pokea roho yangu Yesu nisame iri gasaka futo ufyonda agusame abishatse atabishatse ararika iri gasuntu muvada kunguva se nisame kama unisame ntagumuka uragumuka turabe. Bwana saide sana. Bisaba rero kurira ukaririra ivyaha byawe. Ibuka bininewi bafashe 3 jours bararira barambara n'amagunira. Urabona umuntu kwambara amagunira, ariko ugomba gusenga mu gipro wifashe mu mufuko ati Mana nkukumenga ataguhariye birayisha. Mana jende ngaha urumva nkukumenga Imana yo igukeneye we ntuyikeneye. Urabona Mana urabiraba nawe
ni kibosi kwa Mungu. Nimba atari Imana jewe nzi. Bisaba kugira amafungo yo gusaba Imana imbabazi bivanye n'ikintu wowe warakoze cicaha kugira ngo Imana iguharire. Ukumva ko wayibembereje wayegereye nayo ikumva ko wayegereye gose ikakurikurira. Hari igihe bikubwira hari n'igita bikubwira. Hari abantu benshi bicaye ku cyaha bakoze batigeze baririra Imana, batigeze bisonzeshereza, icyo cyaha kikahaguma. Hagera umunsi wagiye wapfuye ukazubona bakujanye directement mu muriro, ugatangura gutangara ati jewe kandi nakorera ati ndarasenga nagiye gutati sinigeze nkumenya sha. Wa mpapa va muri Kongo yadushingiye naye ngaha ko yageze kuzimu, yahora kuzimu, ageze kuzimu asangaho mu masera. Yarazunya mu masera, yarazwi cyane Bukavu, azwi cyane nk'umuntu w'Imana wa cyane. Aravuga ati tya uri ngaha? Avuga ati none uri ngaha gute? Amubwira ati giye nari ndi mu masera, narahuye n'icago ndasambana, ariko birananira kwatura kuko urazi konzwi byananiye kwegera umukozi w'Imana ngo nature. Ibindi byose narabikoze mugabo narinzi ngo narahariwe, kumbe sinigeze marigwa, niyo mpamvu yagiye mu muriro. Pole sana. Muratinya kwatura kandi watuye ntacyo bikugira, ahubwo bikugururiye ijuru. Ukabura ijuru kubera gutinya ngo ngo pastor yahora mbona abasha ngo nkijijwe bya cyane, ngo nk'umuntu ajya kumwaturira ko nagize ibi nibi ngo hava nyiyumvira ko gute. Ega pastor n'umuntu, ariko Imana niyo wotinya. Haleluya. Fata amafungo yo gusaba Imana imbabazi. Cyakindi wakoze muri 2010 kiracyakomye ko, maze nuweza ucugenda watura imbere y'umukozi w'Imana, cyangwa uhera ku mukozi w'Imana wature, maze ucugira amafungo yo kubembereza Imana kugira ngo kwemerera izo mbabazi izemere. Ega suko kinguvu nibwira ngo amarira nizamere kama ubitaku yache. Bwana sade sana. Turabona abakoze mwene ibyo ni ba Danieli, ba Nehemia, ba Ezra, ba Dawidi, ba Ahabu, abo bose barasabye imbabazi. Ikigira kane, ikigira gatatu, gusaba kurongorwa n'Imana. Kenshi turirongora, kenshi urakora ibintu bikuvuye mu mutima wowe ubwawe, kenshi urakora ibintu bikuvuye mu bwenge, mu byiyumviro. Ariko fata amafungo usaba Imana kukurongora, usaba Imana kubana nawe, usaba Imana kuvugana nawe, usaba Imana kudirije ahantu. Haleluya. Hari igihe udepoza ahantu 50 kopi conforme zigaruka kagenda kugisha izindi senkani, ukuzuza ari yagenda hamwe baguhamagara. Saba Imana kurongore uzodepoza ahantu hamwe gusa hakenewe. Hari igihe uresha abakobwa veni kwagumuraba ati none gwanje ninde muraba, ugapapasa funga amafungo Imana kurongore. Hari umugabo umwe yari inshuti y'iwacu yigeze kuresha abakobwa 10 icyarimwe. Sasa nyamugabo umwe wese yamubwira ngo niyo mfiance wiwe nyamusore, aca bahamagara umunsi umwe iwabo, aca sasikirago. Mwese amubwira ati ndafise umunsi mukuru uraza, abicarika ku kirago bose abakobwa 10 baricara ku kirago. Umwe wese yibaza ati ni jewe ndi umfiance wiwe, abani bashikabo n'abavyara biwe nundi gutyo na gutyo. Uzi icyo yagomba kugira? Yagomba ngo nyina mutorere mu umwe. Acahamagara nyina, rero umva bari babivuganye na nyina ati rero igihe uzi gukora abasereva ubaha upita unabire ushimye niwe nzojana. Hiyo ni tabu ndugu yangu. Omba Mungu angalia jinsi mambo yatakavyoendelea kwa vizuri. Haruwa yategekanijwe mugabo numuona kubera iki? Kwa tamaso ufise, saba Imana kurongore uzobona gwawe.
saba Imana ikurongore umenye ibitaro wojamwo. Saba Imana ikurongore umenye akazi wokora. Saba Imana ikurongore ikwereke business wogira. Saba Imana ikurongore ubone ibikorwa wokora. Saba Imana ikurongore umenye imbuto wotera. Saba Imana ikurongore umenye n'impuzu wokwambara. Saba Imana ikurongore ubone n'indya wojya. Saba Imana ikurongore umenye n'umushitsi wokwakira. Saba Imana ikurongore umenye n'umugenzi mogiranira ubugenzi. Saba Imana ikurongore umenye na restaurant wojyamwo. Meruka kugira indazi kera. Irindazi urarizi? Niyenze nibaza ko bari nko muri 2000 gutyo. Aho merukira kuri iki. Sinibuka neza. Twari ahantu turiko turajya amandazi. Umuntu acatubwira ati urazi ko uyu mumama akora y'amandazi ahora aja kugura amazi bogesheje amayiti akaba ari yakoramwo amandazi. Wa upfa kugura ibindazi ubonye bigurishwa n'uwari we wese, mukagura kugezaho n'abandi usanga biyogereza. Izo nke abakiriya batonda ku mustari, abakiriya nibo biyogereza amasahani. Wajya ariko agufatira ku kuboko ati nimesha yiwaye, waheza akacayikwega akaja kuyiyogereza akaja gutonda ku murongo. Iyo ni bure kweli? Iyo si bure ndugu yangu. Senga Imana ikurongore restaurant wojyamwo. Saba Imana ikurongore n'impuzu wokwambara. Harabambara matriko wayisoma ku gatwenga. I'm a dog ati ndiyimbwa bakabyandika nga. Sasa muratizi icyongereza kambara aryoherwa avuga ko ari imbwa cyangwa imbwa kazi sinzi. Oma Mungu akongoze ndugu yangu. Izo meshe mushira mu mutwe. Saba Imana ikurongore ntuzaho yavuye. Rero sinkubwiye nguzite ariko saba Imana ikurongore. Hariho n'izindi bafabrika. Imana ikurongore uronke ya yindi bafabritse mu gishingo cyo kuronka ya yindi yavuye ku muntu. Uduhereni wambaye, udushenete wambaye uzitwakorewe, ikirato wambara, ishati wambara uzi byakorewe. Senga Imana ikurongore ndugu yangu, kila kitu acha Mungu akongoze. Ibiye biriko biraba bibi. Hari umugenzi mugiranira ubugenzi imyaka 3 umwaka ugira 4 ni wazokwica. Senga Imana ikurongore kama huyo nturi nduwa n'umugenzi wiwe. Hari umwigeme mugendana cyangwa umusore mugendana kumbe ni wazokwanduza umugera wa sida. Kumbe hari igihe uresha umukobwa kumbe imbere azohava gukubitisha cyangwa umuhungu azohava gukubitisha aguheba aguhemukira. Senga Imana ikurongore imbere yo gufata umugambi ngo winjiremo, saba kurongorwa n'Imana. Kandi samasengesho ya ivo ni wisonzeshe. Bwana sade sana. Aho turabona abigisha ba Yesu kenshi barasaba kurongorwa. Corneli yasavye kurongorwa, Daniel yasavye kurongorwa. Ikigira kane nico cyanyuma, imitwaro ufise ufata amafungo. Abigisha ba Yesu bagenda gukemera abadayimoni. Barakemera toka kwa jina la Yesu. Amajwi kugeza yera. Yesu ababwira ati daimoni nkizo si upfa gusenga, mwene izo nukugira amafungo. Bwana siwe sana. Hari imitwaro usanga daimoni yarinji yarafata. Hari igihe daimoni yinjira mu muryango, hari igihe daimoni yinjira mu bana, hari igihe daimoni yinjira mu bavyeyi, hari igihe daimoni yinjira mu bidandazwa gwawe, hari igihe daimoni yinjira mu kazi kawe, hari igihe daimoni yinjira mu kibano. Kandi ni umukuza y'ubuhiri, umukuza y'amasengesho y'amafungo. Si amasengesho aciyaho. Haleluya. Nugusenga nimba ari umubanyi mubi ugasenga kahava mu izina rya Yesu birakunda. Nimba ari umuntu mubi agukoresha urasenga mu izina rya Yesu akahava. Imitwaro no kugira amafungo, menyera ubuzima bw'amafungo.
msichana miaka 42, gira mafungo ureshwe kandi nupreshwe n'uwari we wese mbwa ureshwe n'uwimana yateguye uwawe. Umuhungu myaka 42, senga Imana kurongora umuyigeme wiwawe gwawe. Hari Imana yateguye nk'urubavu gwawe. Uyu n'umutwaro kandi n'umutwaro udasanzwe. Kandi mu mitwaro sengera n'abandi, kuko rutabasengera bazoguteza iyindi mitwaro. Acha nikoneshe. Ubwo umusengera abana bawe gusa, mugabo abana babanye ntubasengera gukizwa. Ariko abana bawe bashobora kuba neza, mugabo kubera bakina n'abana babanye bakabanduza ingeso mbi. Wongo kweli? Uguma usenga gusa imitwaro, mana ma televiziyo, mana ma inzu, ijyanzu gusa yiga umusengera, ariko iyo televiziyo niyo nzu wahereza kubironka, ukagenda ugasigira abana televiziyo, ivyo baza kurabamo navyuzi. Sengera nabo bana, sengera n'amashene bashobora gutora kuraba. Kutavyumva. Imitwaro ni myinshi, ntushaka kubura imitwaro. Usengera. Je namanywa amazi asanzwe y'amatanganyika. Undi muntu arambye ati, pastor, uranywa amatanganyika? Nagira uzuranywa kinju canke aquavi canke amazi atetse. Ni none ko ari nakuzenywa. Acambye aterega rigiye bibagira gushamo imiti niki. Nije sindi muri liste bazogwara inzoka. Maze imyaka sinzi umunsi merukira kugwara inzoka. Menga nari nk'akana k'imyaka 7 papa njanye kwa muganga. Ndibaze no merukira nako kugwara inzoka. None gasha. Uno musi niyo zoza kumfata. Zitamenyereye mu ndi wanje. Mugabo icyo ngomba kuvuga ni iki, n'amazi ashobora kuba yanduye. Imbere yo gufungura ariko ino tutansengera, amazi nituyasengera mu kuyanywa. Mugabo injya naho nyene zitetse, izitatetse nibazisengera. Sinzi ko murabibona. Uguze umuhi kuyibarabara urakubita. Agafana, agakate, akabenye, amazi, amata kuyibarabara kaji. Mugabo injya zitetse ubugari buko burashuha, haje ugati ya mana data. Amen. Kandi naho gasenga wikurayo. Fata amasengesho ndugu yangu. Ibihe biragoye. Rero turabona ba Daniel nabonye basegeye imitwaro, ba Esteri, ba Paulo, ba Eliya, ba Mose na Yesu yafashe iminsi 40 asengera imitwaro. Ariko wowe ndazi ko ukwezi gushaka guhera utaragira igifungo. Wongo kweli? Nici iminsi 3 basi, dufate gitonya cy'iminsi 3. Nindagira 3 jours buri kwezi. Buri kwezi 3 jours. Mutinya amafungo kubera iki? Bayatwigishije nabi. Batubwiye ngo amafungo ngo no kwisonzesha. Cyo ni cyambere. Naho ari abantu esto mumenga bagendana mu minwe. Mu gatondo saa 6 igeze atarajya cyangwa saa 7 arajugumira akovumenga n'akazi yogaheba n'ishuri yovamo. Wongo kweli? Ariko kwisonzesha cyangwa amafungo si kwisonzesha gusa. Harimo no kwisonzesha, harimo n'ibindi. Bwana siwe sana. Kandi ibi byatumye abantu bareka kujya, akibaza ngo niyo ariko arabikora mugabo ugasanga ntasenze. Uretse kujya gusa biba bigufashije mu buryo bw'amagara yawe. Haleluya, amen. Kwisonzesha birimo inyungu zibiri, ari uko gusenga bikaba no gufasha kandi amagara yawe. Wa mujya misi yose estoma ya misi yose iraheba ikaruha. N'umuntu akora ikintu misi yose amasaha yose araheba akaruha. Injya wariye mu gatondo estoma iri kwirazisya, niraruhuka ageze saa 6 ukubitiyemo ibindi, iri kwirasya. Saa 9 uguza akabenya hajya kwibarabara, iri kwirasya. Ku mugoroba urariye ubugari bungana gutya, iri kwirasya. Ijoro ryose uraruhutse yo iri kwirakora. Amen. Irabura gute kuruha? Icyo ni cyambere. Ibivuta ujya
biraza bikarundana mu mitsi. Nico gituma uzahumva ngo umuntu ngo yagwaye ngo ivumbuka ry'imirindi y'amaraso, hypertension. Bijya bivuta biraza bikarundana mu mitsi. Muri ya misi akacabamo dodane. Kubera wamujya mu gatondo saa sita ku mugoroba ukaguma winjiza. Bijya bivuta rero bikabana hariya mu mitsi. Amaraso urazi ko amaraso avanga mu mutima amanuka asura duga akabura haca niyo hacabaho hypertension, hacabaho ivumbuka. Uzurabe n'umupira w'amazi ufyonze amazi aca yiruka gose, sivyo none buco ufyiruka gose. Nukuvuga ko bisaba ko uruhuka kujya, bisaba ko uruhuka kujya. Rero hari amasengesho abantu cyangwa amafungo bagira yo gusiba kujya gusa, birafasha umubiri gusa, ariko mu mpemu ntacyo ufashije kindi kubera utafashe n'imyanya yo gusenga. Bisaba ko wisonzesha harimo kandi no gusenga. Haleluya. Kwisonzesha birafasha estoma kugira ngo ipakurure bya bindi byari birimo. Cyo ni cyambere. Irafasha muri intestin, hari igimba cyitwa colon. Kijya gimba cyitwa colon kiva hahandi umwanda mukuru uva kugeza indani mu mara. Bwana sana mu butumbutumbu mu mara niko bayita ama intestin. Kijya rero hari igihe cyama gicafuye kubera cyama gicamo cyane kenshi ibyo by'umwanda. Mugabo mu kwisonzesha kubera kitaba kironse umwanya wo gucisha ibyo bintu kenshi kiroroherwa. Bwana sana. Kandi kijya gimba kitorohewe niyo hakunze kubaho constipation. Ijya constipation nayo ituma umuntu mukuja kumanda mukuru umenga ndiko ndigisha ubuganga acasunika gose akikanira gose, bigatuma imitsi yawo ivyimba hakacanduruka ikintu bita hemorrhoide. Bwana sana. Rero bigusaba kuzuragira ibiye bimwe ukaruhuka kujya kubwa magara yawe. Haleluya. Ariko gusenga nako birimo inyungu nyinshi zirutuza umubiri kandi kugira amagara meza. Kandi hari abantu usanga bavyibuha en désordre, ukasanga yavyibushe mugabo mafungo atuma ugenda ugabanuka. Kuko bya binure niba bitsinjiyemo byinshi cyane bigenda bigabanuka, kuko umubiri ucufata ya makalori. Umubiri wafise amakalori ukoresha bivanye n'inguvu ukoresha. Sinzi ari ibintu ntashobora kuvuga mu Kirundi, ntabizi mu Kirundi. Amakalori ni za nguvu zinjira bivanye n'ivyo uriye. Ibintu by'isukari bigira amakalori menshi, ibintu by'amavuta bigira amakalori menshi. Rero igihe wisonzesheje kuko ajya amakalori niyo akora, niyo nka essence ikoresha ubwongo, ikoresha umubiri, bica bituma nivyo bikoresha umubiri. Uwiruka cyane ugira sport cyane bimusaba ko ajya ibintu by'amavuta byinshi, by'amasukari byinshi. Mugabo bijya naho kandi ari igihe atabidepansa kandi byose. Mugabo igihe uko yisonzesha biba biriko biraba depense bivamwo kandi utari kurinjizamo ibindi byinshi, bigatuma amagara yawe aba meza. Bigaturira rero y'amafungo agacaturira bya bivuta birimo bikaziburura hahandi muri ya mitsi, bikaziburura mu mubiri wose, ahantu hose hari ibintu by'amavuta byafashe. Kandi bikaca bituma n'amaselule y'umubiri yidevelopa neza, harimo n'amaneurone. Neurone ni selule zo muri cerveau zituma umuntu akiyumvira neza. Ziraba develope, zirakora neza kuruta umuntu yamajya misi yose gwera kwa mbere kugeza dimanche. Hari abantu dutevye gusohoka ngaha ziba danje kubera yihutiye kujya. Bwana sesanga. Amafungo rero hari ubwoko, ngoma kuvuga ubwoko bune bw'amafungo. Haleluya. Hari ubwoko bune bw'amafungo tugira tuvugane. Hari amafungo bita jeûne surnaturel. Jeûne surnaturel niyo no kwita nk'amafungo y'indenga kamere, sinzi mu Kirundi ko ariko no byita. Ni indenga kamere, ni hahandi urenze iminsi 3 utajya utanywa. Uri umwana w'umuntu ntashobora kurenza iminsi 3 cyangwa 4 atajya
canke ngo anywe ngo abeho ku muntu w'umugabo. Umuntu w'umugore arashobora gushikana iminsi 7. Mugabo ku muntu w'umugabo biragoye, atari igitangaza c'Imana ikoze ntibishoboka. Kubwenge bw'abana b'abantu ntibishoboka, ariko surnaturel ibirenze kamere k'umuntu birashoboka, kuko Imana irashobora kubigushoboza. Hari umugabo yambwiye ko yagize amafungo y'imisi 15 atajya atanywa. Bari bamufunze, bari bamubeshe ko yishe umuntu kandi bitari ivyo. Maze acavuga ati Imana jewe ntumamfanishwe nawe, jewe nta kundi ndarambaraye. Umunsi urahera 2-3-5 kugeza kuri 15 mjuru umunsi wa 15 niyo bace baza kumuvyura bamubwira ati bwa bundi baronse wa muntu yisha wa muntu ni wisohoke rugende. Imisi 15 gwaguruka mugabo ntivyari bigikunda. Amen. Ntivyari bigikunda. Iyo ni jeune surnaturel canke ndenga kamere y'umuntu. Turabonye Mose yarayigize, turabona turafise jeune twita canke amafungo twita jeune total. Jeune total no yitanga jeune yujuje. Ni hahandi umuntu asiba kujya no kunywa imisi gushika kuri 3. Surnaturel uburengeje 3. Total ibigarukira kuri 3. Utajya utanywa. Mugabo kandi abaganga nabo bakabibuza cyane ko umuntu adakwiye kumara imisi 3 atanywa amazi. Utajya nta ngorane, mugabo utanywa amazi ntibabishima cyane abaganga. Mugabo kubwo ubuntu bw'Imana iyo misi 3 twamatwimara, mugabo ntihagire ico tuba. Amen. Bica bisaba kuzo urucwa urekipera mu kunywa amazi menshi, hanyuma kurazi ko umuntu ategeza kunywa niburi amaritiro 2 cyangwa amaritiro 2.5 y'amazi ku munsi. Bwana siwe sana. Jeune rero totale urashaka kugira 3 jours utajya utanywa. Niyo yayandi bahisiteri bagize, niyo yayandi abinine bagize n'amafungo ya 3 jours utajya utanywa. Ni bandi bamaze kuyagira. Hallelujah. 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 Ayo no mafungo meza cyane, ariko kandi harabayakora bagenda, hari n'abayakora batagenda. Ugenda uraruha cyane. Ninda maze kuyakora ariko agenda. Urashaka kutubwira ingene warushe? Bamuduhere microphone. Ingene wiyumvise uri kuragira amafungo ugenda. Amafungo ya 3 jours uri kuragenda uri ku kazi sec. Arabayita sec. Aya total arabayita sec. Arabashize ukuboko ngaho imbere. Ninde ashira ukuboko hejuru ugira avuge? Okay, ini imbere. Yesu ashimwe. Umunsi nabigira naye numva ndemerewe cyane, ndavuga nti n'ubundi ntabikoze ntacyo byumfasha. Hama ndabikora, nabikoze ndi ku kazi. Hama kuntu niyumva umunsi wa mbere byari bisanzwe. Umunsi ugira kabiri hageze saa 6 niho natangura kumva ibizunguzungu. Mugabo ndagenda ahantu ndiherera, abo ku kazi bo bibajeje ati nabansohotse hanze bisanzwe. Ndagenda mara ahantu ndafata akayaga, mu nyuma ngaruka bimeze nk'ibiheze. Umunsi ugira 3 ho naciye nsaba uruhusha ndataha, canja kumaririra muhira. Yesu abahezagiye. Amen, amen. Murabona ko uri kurayikora, uri kuragenda uraruha, ariko urashobora kuyigira waronse nk'agakonje, ariko kandi urashaka kuyigira uri ku kazi nk'uko yabivuze. Amen. Iyo ni jeune twita jeune total ya 3 jours. Hallelujah. Turafise iyindi jeune igira 3, ni jeune yitwa jeune normal isanzwe. Jeune normal isanzwe. Iyo rero ni jeune ishobora gufata umunsi umwe cyangwa imisi 2 cyangwa imisi 3 kugeza ku misi 40 utajya, ariko ushobora kunywa amazi. Niyo jeune twibaza ko Yesu yagize. Yesu ntiyahagaritse indya n'amazi muri 40 jours. Oya, ashobora kuba yahagaritse indya gusa. Ikimenyamenya kibitwemeza, hagira udusomera muri Luka 4:2.
nico kitubwira ko ashobora kuryo karanjuru ko ashobora kuba yahoranywa amazi. Turasoma izina rya Yesu. Luka igice cya 4 umurongo wa 2 avuga ngo ageragezwa n'umugwanizi kandi muri iyo minsi ntacyo yariye ishize arasonza. Amen. Yesu abaheza gino. Muri iyo minsi ntacyo yariye, mugabo batomoye ngo ntacyo yanyoye. Sawa, maze arasonza, ntibavuze ngo aranyotegwa. Bwana se sana. Bisigura ko yahagaritse gusinja. Rero uhagaritse injya ukanywa amazi iminsi 3 urashobora kuyirenza byoroshe. Bwana se sana. Iyo ni kuri jeune twise normal. Jeune ya nyuma cyangwa amafungo ya nyuma na mafungo twita jeune partiel. Partiel sinzi ngene twoyita mu Kirundi, sinzi ko twoyita itujuje, sinzi ko twoyita gute. Ni jeune na mafungo Daniel yakoze. Aho yavuze ati jewe nimumpe 20, nimumpe inyama genzo kwirira inyabutongo. N'amafungo ajanye na regime kanaka. Haleluya, amen. Abantu rero tuzi amafungo yo mu bwoko bumwe gusa, no kwisonzesha ntujya ntunywa biraheze. Ariko hari amafungo atandukanye. Iya regime rero nayo ibaho. Ufisinja wamukunda kujya kandi zikuryohera, nta munsi uhera utaziriye. Baraswe sana. Ukaziheba ukajya injya mbi udakunda. Injya udakunda nizi mboga buchungu, inyama. Abadakunda inyama kumenga bo bari bake barahari. Apana wazibujijwe n'ingwara, utazikunda vraiment avuga ati jya kanyama wapi. Ninde? Umwe wenyene adakunda kanyama. Anakugendeye ntuzuteke inyama. Uzuteke biharage kirundo ni ukunda. Uzuteke kirundo ngo ni yakunda. Yesu ashimwe. Bagira bamurabo uwo muntu nahaguruke, bariko baramwitegereza. Nahaguruke. Yegome. Umusazo kugendera ntazo kugoza na vyinshi. Bariko baramuraba ati umusazo ngendera sinze ndinde nkerera inkoko. Yesu ashimwe. Muri ico gihe rero iyo jeune rero niyo ngira mvuge ko cyane. Urahindura injya ukavuga ati jewe ntanguye kuzohora njya lenga zitagira amavuta, zitagira umunyu iminsi 40. Akona karero. Iyo ico naco ni gifungo. Amen. Mugabo cy'iminsi myinshi apana cy'umunsi umubwe ngo urumva kubera batubye samedi n'umunsi w'amafungo, samedi zora canja renga. Oya, ivyo nibirimo. Injya y'umunsi umwe renga y'umunsi umwe arico yokugira. Mugabo gira amafungo kana nijuru rya renga mu gatondo, renga saa 6, renga ku mugoroba. Zonyene zitagira ubugari, zitagira. Iyo ni regime special. Cyangwa avuga ati genzora ngibyamwa gusa. Kandi ibyo byamwa arashaka kubitomora ati genzo givoka gusa, mu gatondo voka, saa 6 voka, ku mugoroba voka. Nejo gutyo na gutyo. Iyo ni jeune partiel. Yesu ashimwe. Rero nta muntu umwe arekuwe kutagira amafungo. Kuko nawe no nimba ufite akayistoma gahoba nimba uri umuntu w'umutinyayi wo gusiba kujya ebana tuvugana ukuri byo kunanira kugira muhe nivyo. Hariyo amafungo rero atajanye n'injya ajanye n'ibintu. Haleluya. Hari abantu bakunda WhatsApp nk'iki. Misi yose musi ntuohera WhatsApp atayikozeko. Ukifunga 40 jours ukagabanya izo njya ukajya regime muri 40 jours ukahagarika na WhatsApp ukahagarika na television. Ukagira nk'ibintu bitatu cyarimwe. Uhagaritse WhatsApp, television, ikindi kintu kuna taxi velo. Na taxi velo ukayagarika ukazugenda n'amaguru, hama ugahagarika na WhatsApp ukinjira mu myanya y'amasengesho cyane. Haleluya. Iyo ni jeune nayo nyene. Hariyo jeune muri iyi parcelle nyene utahagarika injya nimwe ariko uhagarika repas canke umwanya wo kujya. Wa urujya 3 ku munsi. Bijya byo ku
kugrinyote bavyita ngo iki kukera byo gukera nibirimo kuko ushizemo no gukera uruja inshuro 8 ku munsi kuce kwibarabara urarya utwema ugeze hariya ukagura gafana ivyo nibirimo dufata amarupa igiye mu gatondo saa 6 no ku mugoroba byo kugira inyota ntibiba birimo ucufata biyaza kunogera byo mu mafungo biba byahagaritse ukatufata wa urujya kabiri gatatu ku munsi ukabipanga imbere y'igihe utaratangura amafungo apana kumva washonje ngo no munsi nza gusiba rimwe kujya hanyuma ngo ubuhoza gusiba kabiri kujya ubipanga imbere y'igihe ugahagarika injya imwe muri izo cyangwa ugahagarika zibiri muri icyo hari abasenzi rero turadusanga amafungo yacu agoye ukuntu urisonzesha guhera mu gatondo ugeza saa 12 saa 12 ukacujya injya zuko wafunguye umefungua ukajya ubwa mbere saa 2 ijoro hageze ko abandi bajya ukacufungura bubaye kabiri ku mugoroba rero ugira ujyame kubera ejo uzazindukira amafungo ukaca wuzuza rero ni ka gatatu ku munsi ntacyo wagize sasa ubigenza gute uvuga ati jewe sivye kujya mu gatondo ndaza kujya saa 6 no ku mugoroba point 3 usivye rimwe sivye mu gatondo na saa 6 nza kujya rimwe ku mugoroba hamwe n'abandi point 3 ndasivye kujya ku mugoroba ndiye mu gatondo na saa 6 cyangwa ndiye mu gatondo no mu ijoro cyangwa ndiye mu gatondo gusa saa 6 no ku mugoroba sinjya ayo n'amafungo nayo nyine baraswe sana barasweje nukuvuga ko ubipanga imbere y'igihe umuntu wese rero akora jeune atari parcelle izi jeune zindi zisigaye aya mafungo yandasigaye bisaba ko imbere yo gutangura ubanza kwimenyereza kugabanya kujya igihe uzovamo naho nyene nucushikira kurundi bijya bingana gutyo naho nyene utegeza kuzogenda wongezaho gatonya ko estoma ibitanguye kumenyera kwifunga. Haleluya. Ndatanze umwanya w'akabazo uwafisa akabazo cyatatahuye akivuge kuko ibintu by'amafungo abantu benshi ntabyo twamenye ugatinya amafungo wibaza ngo rizijya jeune zindi zose ijya surnaturel n'ijya normal ariko kandi ugasanga kumbe hari zindi ushobora kugira bivanye na etat de santé yawe bivanye n'amagara yawe ntufate umuntu nyene ameze neza komeye atangora nafise ngucuja kuri iyi jeune yindi sanzwe ya partielle ngurumva ngo zoranja kirundo mu gatondo saa 6 ku mugoroba gusa ngurumva ngo aho nagize jeune oya worakomeye umeze neza kubera ikugiriye gira iwanye n'amagara yawe ingena meze. Haleluya. Kandi bijya bituma n'amagara yawe abandanya bameza kandi buriya na jeune iroza no muri esprit y'umuntu mu vyiyumviro biroza cerveau. Haleluya, amen. Ndatanga ikibazo kimwe ku muntu yumva ati iki kibazo numva vraiment kimbangamiye cyane mumere microphone. Okay, ikibazo mfise ni kimwe kuri jeune partielle watubwira ushobora kuvuga ati ndafungura mu gitondo saa 6 simfungure cimfungura mu ijoro. Alors mu gihe mvuze ati ngira mfungure mu gitondo nkaca mfata 1 kilo y'umuceri donc nkayifungura donc bombarder kugira ngo saa 6 niyagera inzara nzoba nkihaze amace subira mfungure mu ijoro. Est-ce que iyo jeune yoba iri régal? Sawa katwiteranirize niki? Yesu ashimwe. Amen. Ndavye ku majene matubwiye izi jene zine zose mbona umenga ishoboka ni ya gatatu ni ya kane mugabo iya gatatu ariyo jene normale sinibaza ko ari benshi bayigira mu gihe baba ariko barakora ibintu bisigura ko ijene partielle ariyo numva ishobora gufasha benshi bashobora gukora ngaha. Eri kibazo nagomba mbaze muratubwiye yuko umuntu ashobora guheba ivyo mu gatondo undi agahebya saa 6 bivanye n'icabona. Eske umuntu ahevye nk'ivyo mu ijoro bivaye n'akazi akora ku murango kugira ashobore gukora atankomanzi agifise ingufu none amasengesho yiwe ubwo ntucumenga na yaba partielle nkuko nyene ukacumenga yishugwa nkuko umenga ntiyategezwa kwishugwa kuko ucumenga urabona iyo uhagaritse nko gufungura mu ijoro kuryama c'est normal birorosha urashobora kuryama ugaca usinzira ukikangura bukeye canke ukavuga uti ndasenga ukaryamira rimwe na rimwe ukabuza uti sinza kugorwa n'ibintu biza kunduhisha ukundi kuntu. Sinzi rero yuko
ico ari kimwe cyo kwita yuko umuntu yishurwa nkuko yarakeneye kwishurwa bivanye n'amasengesho yagize. Esabahezagiye. Yesu ashimwe. Je ndashaka kubaza ikintu kijanye n'ikintu umuntu ashobora gusengera kimutuma afata amafungo. Avuze yuko umuntu afata amafungo kubwo kuririra Imana imubabarire kucyaho yarakoze. Hariho n'ikindi umuntu ashobora gufata amafungo kugira ashimira Imana cyanke ku mutwaro. None umuntu ashobora gufata nko mu minsi 3 afasha amafungo y'iminsi 3, ivyo bitatu arashobora kubivugira icyarimwe cyanke ufise nk'ivyo bitatu tugira iminsi 3 ya mbere hama indi minsi 3 hama indi minsi 3. Yesu ashimwe. Imbere ko muha abandi microphone rekana ishuri bigura musima yazanga nasinze ikibazo na kimwe. Iki kibazo ni iki birafisa aho bigomba guhurira. Buriya kwifunga no kubabaza umubiri kugira ngo Imana igira akagongwe ikwishura. Ni wewe wigerera uvuze ati ngira nipakirire nyine sawa sawa, hama ngenda mwijoro nce subira mpakire. Rumva iba ari comedy ukuragira, uvuga ati hoho nta ninzara numvise, nta n'ikintu nakimwe mbayeho nkuko nobayeho, ndumva uko nari nsanzwe numva, kumbe nakare kumbe uri ku kazi ni wahora unaronga n'ivya saa sita, wahora ucuza kurira rimwe n'abandi ku mugoroba. Bana sade sana aho ntaco bukoze kibabaza umubiri. Nico kimwe niki rero, mu gihe uretse mu ijoro kwera uzi neza ukabireka kwera uzi neza ko atacuza kubabara, muri cyo gihe ubigenza gute? Utumujya bikenya saa mu gatondo ukajya bikenya saa sita kugira ngo nihagera nka saa 10 nimutangure gusonza, umva ati sawa nababaje umubiri. Yesu ashimwe. Ego kuko bisaba kuba uri kurababaza umubiri kugira ngo Imana yakira ugusenga kwawe, kandi kujya kwisonzesha ubu uri kuragira biba biriko birafasha n'umubiri wawe, amagara yawe, kandi urazi ko Imana ikunda ko tugira amagara meza kugira ngo tuyikorere neza, sivyo? None Imana irashima ko tugira amagara meza, rero ko kwisonzesha gufasha umubiri wacu kandi ugafasha no muri y'amasengesho. Hariho abantu rero bafite amagara atameze neza kubijanye na istoma, cyane ugasanga ari nko ku miti, ugasanga afite ingwara bamusaba ko banza kujya amanywa imiti, bimusaba ko muri ico gihe ashobora iparcelle ya regime y'uturyo duke tungana n'ingene yumva ati aha naco mbashizemwo, mugabo kiba kizibiye gusa wa muti ni nawunywa ntuhavutobora istoma. Yesu ashimwe. Kuko nta muntu mucungana kujisho, ni wowe n'Imana yawe. Ni uzi igipimo c'ingene wari ufungura, ni uzi igipimo c'ingene woba wibabaje, ingene vyo wabibaye. Haleluya, amen. Hama imitwaro nayo, imitwaro ni wowe wipangira imitwaro. Kubera amafungo y'imisi ishika 40 biragoye kuyifunga wiyugaranye mu nzu. Ubundi bwo wiyugaranye mu nzu, umunsi wa mbere umunsi wo kwiyeza gusa. Muri cyo gihe ibyaha nibiba byinshi, nubwo ibyaha cyo gusanga mu cyumba wiyugaranyemo sico kimwe nivyo muhura mu ibarabara. Muri cyo gihe umunsi ugira kabiri uca winjira mu munsi wo gushima Imana ivyo yakugiriye. Umunsi ugira gatatu ubu munsi wo kwereka Imana imitwaro. Mugabo kubera ubu uri kuragenda hari gihe umuntu arengana ugasanga wamuravye utabishaka. Uri nk'umuntu w'umugabo cyangwa umusore, ijambo ry'Imana muri Yobu menga 30 yavuga ko nagize isezerano n'amaso yanje ngo noshobora ne kuraba umwigeme, kandi muri cyo gihe umwigeme yariko aragenda kumbure mwiza canke agenda ukuntu ukaca usanga byatwiranije nuko wamuravye utabishaka, bikaba bikwanduje. Bano sade sana. Muri cyo gihe nico gituma muri ayo masengesho y'imisi myinshi ivyo vyuko umunsi wa mbere ari kwiyeza ntibibamwo. Imisi yose wamuca usubira kwiyeza, imisi yose uratangura bushasha ukacushiraho umutwaro, imisi yose uratangura bushasha ugashiraho umutwaro. Niko uvuga ati bon nzora senga gutya, mugabo hageze saa 3 y'ijoro niho mwanya gushiraho imitwaro. Yesu ashimwe. Bisaba muri iyo misi kuba mu myanya yo kwegera Imana cyane, yo kuburi hafi y'Imana cyane, ukaronka kanye nubwo buri ku kazi urashobora gusohoka ukinja nko nk'umuntu ugiye muri toilette kumbugiye gusenga, ukabura umuntu yegera Imana cyane. Haleluya, amen. Reka twakire ibibazo babiri tube turangije
igice cya kabiri cy'ibibazo. Yesu ashimwe. Amen. Jewe kunyishu nari nkeneye ikibazo nari mfise inyishu mwashitse. Yesu agwezagire. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Nanje nari ngira mbaze kubera tumvise uvuga yuko ngo iyo uri mu mafungo ngo ucugire ngarenga ngo kugira uronke regime. None iyo umuntu ariya inyama none ni icyaha ku mugoroba kubera mura numva bavuga yuko ikindi nacyo bavuga ngo iyo uri mu mafungo ukacujya ku mugoroba ngo uriye cyane ugahaga ngo ni icyaha ngo mba kujye dukeya none nibyo cyangwa sibyo? Yesu ashimwe. Yesu ashimwe tena. Twavuze duti regime, ufata regime ya bya biryo udakunda bitakuryohera. Amena. Amena. Ibiryo bitakuryohera natanze akaruriro kirengarenga kumenga ntiziryohera benshi. Urabona ba Daniel bari irengarenga inyabutongo nizarengarenga poli imbwija. Rero urashaka gufata ayo mafungo uri inyama nta cyaha kirimo. Nimba nkujya mwigeme yatubwiye ati je inyama wapi kabisa akacagira regime y'inyama mu gatondo saa sita ku mugoroba kanyama gusa kanyama. Ivyo bavuga ngo ku mugoroba ngo kujya cyane ngo ni icyaha, si icyaha ahubwo ni ingaruka mbi, birazana ingaruka mbi muri estoma. Yesu ashimwe. Ivyo bijanye n'amagara y'abantu ntibijanye n'ivy'impwemu. Nukuvuga uko abaganga babivuga aba nutritioniste bavuga ko umuntu ariye byinshi mu ijoro aba ariko araruhisha estoma cyane kuko uraryamye ibindi bihimba byose by'umubiri biraruhutse, amaso araruhutse, amaboko, amaguru byose kiretse wa unda hora ryama kubita amaguru. Mugabe ibindi byose biba biruhutse waruhutse neza. Hama estoma yo ikagumisha. Uburi kurayiruhisha nironka karopo nironka karuhuko na rimwe. Bwana sade sana. Nta cyaha kirimo mugabo ni kubw'amagara. Kandi mu kuryama abaganga nyene bavuga kubera estoma yege iri kuri ruhande bisako umuntu mu kuryama kenshi ibyo bavyiza aryamiye ibamfu kuruta kuryamira uburyo. Kuko kuryamira uburyo uronona estoma, ukonona prostate, ukonona pancreas n'ibindi bihimba biri mu nda. Bwana sade sana. Bene data ibihe biraruhije. Kandi biye birihuta kandi satani ariko akora ku rwego rwo hejuru. Nutasenga urashobora gufatwa kandi urashobora kugira ingorane. Ubushize nari kumwe n'umuntu ariko arambwira ati nari maze iminsi nsengera abantu bafise abadayimoni bagwa hasi. Ati nanje sinzi umunsi nagiye ahantu. Ati naka acasengera ati nanje cyangwa hasi. Ati nsanga kumena nari mfise ibidayimoni. Barasadesa. Nukuvuga ko daimoni ziriko zigwana mu buryo butandukanye. Nimubona mu rugo rwawe bitariko biragenda neza ni daimoni. Barasade sana. Hari gihe ubona umuntu kanaka ukibaza ngo niwe yagukoreye nabi niwe yagize ibinaka. Ujya siwe kuko umukoze kusanga afise inyama. Kandi ijambo ry'Imana tubwira ngo abo tunigana ntibagira inyama ntibagira amaraso. Ucumuyoza ukacumugira ati siwe tugwana ahubwo tugwana nundi. Barasade sana. Turiko tugwana n'abadayimoni kandi kubera tugwana abadayimoni bisaba ko dukorera mu rwego rw'impwemu. Haleluya. Kandi tukagwana mu buryo bw'impwemu. Niyo mpamvu dutegerezwa gusenga kandi gusenga cyane kandi atamasengesho yaciyaho. Hari gihe uja muri bisi ugasanga wicaranye n'abadayimoni utabizi. Sinzi ko biragushikira. Je narigeze kwicara n'abadayimoni ntabizi. Kandi naratangaye sanga bisi yose ntitangaye ntavyo bari bazi. Naricaye muri bisi haza abadayimoni kazi babiri bicara impande yanje. Numva ndijene ukuntu mukanye sase ndaje gutya sanga banyitse. Cyadatangara ndaraba abandi bantu ko babibonye ndabona umuntu wese ari normal birasanzwe. Cyande ikawusha. Bwana sife sana. Hari muzu umugura mu masoko bagiye kuzambura abantu bahambye ku mpanda. Sinzi ko mubizi. Abantu bahambye ku mpanda bamuhambanye impunzu nziza n'agashenete keza n'akabage anoro. Baragenda bakimba bakabibakura bakabizana nga mu gisagara bakabigurisha. Ugasanga uriko wambara impunzu yambakuye umuntu yapfuye. Uzobura gute kuzuzwa n'abadayimoni? Bwana sade sana. Reka dusenge abantu b'Imana. Ibiye turiko turajamo ni ibiye bigoye cyane kandi satani ariko akora ijoro n'umurango. Abantu biyo ariko akora ijoro n'umurango, abasataniste bakora ijoro n'umurango. Nutasenga pole sana. Haleluya. Wereka Imana ikintu cyose wibaza ko coba kibabaje.
ikintu cyose wibaza ko woba ufisemo ikibazo. Haleluya. Hari amanota utarigera ushikako, wango kweli, hari amafaranga utarigera ushikako. Hari umuntu abonye miliyoni ngaha yoca heba na misa kajataha, abonye ngo nga yoca tora kisabisha kubera atarigera akora ku miliyoni umwe. Hari umuntu bamubwiye ati tuguhe miliyoni 50 ucuhebe uwo mubakanye yobikora. Imana iguhe n'amafaranga, iguhe umugabo wawe, iguhe umugore wawe, iguhe abana, iguhe abavyeyi, iguhe abagukunda, iguhe abakubabaye. Haleluya. Iguhe akazi keza, iguhe promotion.